Ҫитӗнекен ӑрӑва пӗчӗкренех тӑван халӑх йӑли-йӗркипе паллаштараҫҫӗ. Шупашкарти 49-мӗш ача садӗнче 30 ҫул ытла ачасене чӑваш культурин пуянлӑхне хаклама вӗрентекен Нарспи ушкӑн ӗҫлет. Унта воспитательсем ашшӗ-амӑшне те явӑҫтараҫҫӗ. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Кашни ача садикри савӑнӑҫне ашшӗ-амӑшпе пайлама юратать. Кунта вара аслисем хӑйсем ача сачӗн пурнӑҫне хутшӑнаҫҫӗ. Паллах, ырӑ тӗллевпе. Воспитательсем ҫитӗннисене ятарласа ҫак ӗҫе явӑҫтараҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшпе пӗрле чухне шӑпӑрлансем тӑван культурӑн пуянлӑхне ҫӑмӑллӑн ӑша хываҫҫӗ. Чӑваш апачӗн ячӗсене те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ачасем, калӑр-ха, мӗнле чӑваш апачӗсене эсир пӗлетӗр? Лё кала-ха. Шӳрпе. Шӳрпе питӗ лайӑх. Леша кала-ха, мӗнле Яшка. Кристина кала-ха. Акӑ черетлӗ уяв. Ачасем хуран кукли пӗҫерме вӗренеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри аллине пӗрремӗш хут чуста тытса курать тесен те йӑнӑш пулмӗ. Эпир курмеке ӗҫсене пӗрмаях тӑватпӑр ялта ҫулла, каникулта. Чустапа питӗ ӗҫлеме юратать Паша. Мана пӗрмаях пулӑшать. Кукӑльсем тума юратать, икерчӗ тума юратать питӗ. Ҫак ӗҫ ачасемшӗн кӑна мар, амӑшсемшӗн те кӑсӑклӑ. Ача чухнех пӑхса ӳснӗ ӗнтӗ ҫак апатсене хатӗрленисене аннесем. Халь вара хулара пурӑнса пачах хатӗрлеме пӑрахрӑмӑр, манса та пыратпӑр. Питӗ интереслӗ пулчӗ вара паян аса илме. Ҫакӑн пек хуран кукли пӗҫерме питӗ интереслӗ. Манса кайнӑ уже чӑваш апачӗ ячӗсене те аса илетпӗр. Питӗ интереслӗ вара ачасене те. Ывӑс ҫинче йӗтӗрпе чуста сарасси те, тӑпӑрча чуста ӑшне хӑварса чупасси те шӑпӑрлансемшӗн кӑсӑклӑ вӑйӑ евӗр иртрӗ. Тӑрӑшса хупнӑ кукӑльсене хурана чӑмтарсан вара пӗчӗк поварсем черетлӗ вӑйӑра савӑнчӗҫ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, ҫук! Тӑван чӗлхепе йӑла-йӗркене вӗрентессинче ачасен кӑмӑлне тупни паха, тет 35 ҫул воспитательте тӑрӑшакан Альбина Алексеева. Чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ уявсене вӑл ачасем вӑтам ушкӑна ҫитсен йӗркелеме тытӑнать. Чӗлхене вара пӗчӗкренех юратма вӗрентет. Группӑра ҫын пек пӗчӗккӗн чӑваш сӑмахӗсене кӗртсех ӗнтӗ чӑвашла калаҫма вӗрентетпӗр ачасене. Вара вӗсене вӑл сӑмах килӗшет, вӗсем татах калама хушаҫ, малтан кулаҫ, ашшӗ-амӑшне те ҫав сӑмахсем каласа параҫ. Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнӑ тӗле те ятарлӑ курав хатӗрленӗ садикре. Ҫак пулӑма халалласах воспитательсем тӑван халӑх йӑлипе ҫыхӑннӑ уявсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ачасемпе хула пурнӑҫӗнчи ытти ӗҫ-пуҫа хутшӑнаҫҫӗ. Ачасене ӗнтӗ Чӑваш Республикин историйӗпе паллаштаратпӑр, тӗрлӗ чӑвашла уявсем ирттеретпӗр. Чӑваш Республикин хулан паллӑ ҫыннисемпе тӗлпулусем ирттеретпӗр, вӗсемпе пулса тӗл пулса калаҫатпӑр. Ачасене тӗрлӗ музейсене илсе илсе кайса ҫӳретпӗр. Юмахсем лартнӑ, чӑвашла сӑвӑсем вӗреннӗ, юрӑсем те юрланӑ. Ачасене хулари ҫитмен вырӑнта хӑварман. 49-мӗш садикре чӑвашлӑх кӗтесӗ те пур. Аслисемпе иртекен уяв вара ҫитес эрнере ашшӗсене пухӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Никита Углев.